Findings of the investigation report clearly reveal that Thabo Bester was assisted to escape from lawful custody on the 3rd of May 2022. Yet the contractor maintains that he died in his cell. Kweziphambili kwezolurhatya, Isebe lezoluleko limgxothile umlawuli oyintloko kwintolongo yase-Mangaung nalapho kuqhweshe khona ibanjwa uThabo Bester, yaye sekukho umlawuli omtsha wethutyana ezintanjeni. The Monetary Policy Committee decided to increase the repurchase rate by 50 basis points to 7.75% per year. Baphinde bagqejwa ulungophiyo abemi beli abanamatyala njengoko ibhanka enguvimba yonyuse inzala kwimali boleko nebolekwa iibhanki zeli nge-7.75%. We need to be clever, more strategic, how we want to get more boundaries in a sense, or build a bigger strike rate. Kwezemidlalo iqela leProteas lithi lilungele imidlalo yosuku olunye neNetherlands yokuzilungiselela indawo kwitumente yendebe yehlabathi. Ingxelo yesebe lezoluleko emayelana nokuqhwesha kwesidlwengu esiquqa sibuyelela uThabo Bester kwintolongo yase-Mangaung idiza ukuba lo kaBester wancediswa ukuze aqhweshe kule ntolongo. Umkomishinala kazwelonke wesebe lezoluleko umnumzana Makgoti Tobakhale uthi isebe lakhe liyithabathele kulo lentolongo kulandela into ayichaze njengehlazo lokophulwa kwemiqathango yezokhuseleko kule ntolongo. Ukanti konyule umlawuli omtsha wethutyana kwilinge lokuzisa uzinzo nokugcina ucwangco kuyo lentolongo. Sele kunqunyanyiswe amagosa elisebe kuquka nalawo yenkampani iG4S engunokontraka wezokhuseleko kule ntolongo. Nguphantsi phezulu phakathi kwesebe lezoluleko nenkampani yezokhuseleko iG4S ngomba wokuqhwesha kukaThabo Bester eziseleni. iG4S ayigungqi kwelokuba uBester waswelekela entolongweni, nto leyo ke ebekwa icekwa kumlawuli wentolongo. This will mean that this temporary manager will perform the functions of the director. In this instance, I have appointed Mr. Patrick Ali Mashabatagha as the temporary manager of Mangaung Correctional Facility with immediate effect. Isebe lezoluleko lithi ingxelo yalo idiza ukuba uThabo Bester wancediswa ukuqhwesha kule ntolongo, nto leyo ethetha ukuba imiqathango yokhuseleko yophulwa. Findings of the investigation report clearly reveal that Thabo Bester was assisted to escape from lawful custody on the 3rd of May 2022. Yet the contractor maintains that he died in his cell. Ukanti isebe lithi limisele iqela lokujoja umkhondo kwaye lithi limkhangela naphantsi kwezicithi lokaBester. Kusenjalo Ikhabhinethi ibamb'ongezantsi ngesisiganeko singundaba-mlonyeni sokuqhwesha kwebanjwa elagwetyelwa amatyala okubulala nokudlwengula uThabo Bester. Oku kuvakaliswe ngumphathiswa kwi-ofisi yobongameli unkosikazi Khumbudzo Ntshabeni ngethuba enika iziphumo zentlanganiso yekhabhinethi ebibanjwe kutshanje. Umphathiswa kwi-ofisi kamongameli unkosikazi Khumbudzo Ntshabeni uvakalise udano ngethuba enika ingxelo yentlanganiso yekhabhinethi ebibanjwe izolo. Kule ntlanganiso bekushukuxwa imiba aza kugangatha kuyo urhulumente ukuphucula ililizwe kwiinkalo ngeenkalo. Egameni likarhulumente okaNtshabeni uthe ayikholeleki kwaphela into yokuqhwesha entolongweni kwebanjwa elinobungozi uThabo Bester. Government is embarrassed. It's an embarrassing situation that a convicted criminal with sentence to life and 75 years escapes from prison. That's why Cabinet has instructed law enforcement to make sure that he gets recaptured as soon as possible, but also to make sure that everybody who was involved in assisting or aiding him or who was negligent in any form of and manner must face consequences, including those who have already been dismissed from the Correctional Service Center. OkaNtshabeni ukwathebe ikhabhinethi banike isebe lokulungiswa kwezimilo umyalelo ongqingqwa wokokuba liqhawule umtshato neenkampani ezimbini ezinesivumelwano sengqesho nelisebe. We have instructed that the two centers that operated
by the private companies must be taken over as speedily as possible. Ukanti kuza kuthi ga ngoku uThabo Bester neqabane lakhe ababonakali nangetshengele. Ikomiti yeli yebhanka enguvimba igqibe kwelokuba yonyuse nge-50 basis points iqondo lenzala kwimali ebolekwa ziibhanka zeli. Oku kuthetha ukuba ngoku ezi bhanka ziza kuhlawula inzala entinge yaya kutsho kwi-7.75% yonke. Lo myinge wonyuke ngawo lenzala uxhome kanobomi kunokuba uninzi lwabantu beluqikelela. Irhuluneli yebhanki enguvimba umnumzana Lisitsha Khanyaho usenze esi sibhengezo namhlanje emini. Ikomiti yeli yebhanki enguvimba igqibe kwelokuba inyuse ngo-50% iqondo lenzala kwimali-mboleko ukuya kwi-7.75% irepo rate. Oku kuqabele kunoninzi lweengqikelelo ebezikho zosoqoqosho zika-25%. The Monetary Policy Committee decided to increase the repurchase rate by 50 basis points to 7.75% per year with effect from the 31st of March 2023. Irhuluneli yebhanki enguvimba ivakalise ukuba ucimicimi wombane unegalelo kule meko sizibona sigaxeleke kuyo nakuqoqosho. Umnotho wase-UMzantsi Afrika uyantengantenga ngenxa ye-load shedding kanye nezinkinga kwezokuthutha. Njengoba sike sasho, lokho kukhipha u2% ekukhuleni komnotho kunyaka ka-2023. Ukanti osoqoqosho bathi uluntu ingakumbi olo lusematyaleni luza kuyiva nangakumbi le dyokhwe. We did not anticipate the 50 basis point increase, and I suspect that consumers from our report are probably going to feel a lot worse after this 50 basis point increase. Impula zikalujaca siza kuyibaleka irhwempa kuba kaloku namaxabiso okutya aza kuba ngangentaba kandoda. Umongameli Cyril Ramaphosa uthe phambi kwendlu yebhunga lowiso-mthetho yamaphondo i-National Council of Provinces okanye i-NCOP ngamafutshane uphefumle ngemiba eliqela equka igalelo lezibonelelo zikarhulumente ukuphuhlisa uqoqosho lweli kwanenzame zikarhulumente zokuphucula umgangatho weenkonzo zakhe. Umongameli Ramaphosa uthi ukukhula koqoqosho kuphela kwendlela eyakuthoba izinga lendlala nentswelangqesho kweli. Various options are being explored, taking into account affordability, financing options, and the efficacy in addressing poverty. We're looking at how do we move beyond the SRD grant. Umongameli Ramaphosa ukwathi urhulumente ukwiphulo lokuqinisekisa ukuba abo bakwizikhundla zikarhulumente bazilungele. Through the audit process that I outlined, we're going to be able to find out whether people are well deployed or are in the right positions and they've got the right skills. As it is now, we've often said that we want to improve the capability of the state. Ukanti kusenjalo, umongameli Ramaphosa uphendule kwincwadi ebhalwe ngowayesakuba ngumongameli kweli umnumzana Thabo Mbeki nalapho agxeke kabukhali ANC ngendlela ewusingathe ngayo umba wasephalaphala. The Secretary General is handling this matter, so it's going to be discussed in the ANC, and I will wait for that discussion. And that's as simple as all that. Ukanti ke ngoku masifumane izimvo zabantu ngokonyuka kwenzala kwimali ebolekwa ibhanki. Hayi urhulumente unyuse izinto oko andimncamisha. Akanyuse kodwa angazibali usivezele imisebenzi. Xa ingabe inyuse imali ithi mabathini abantu bakuthi noko ngabe novelwane icingela abantu bakuthi. Kodwa noko le bhanki enguvimba iyayibaxa kuba kaloku xa uyofaka isicelo semali imboleko phaya uyabalelwa yenzela uzube nemali oshiyeka uyitya. Ngoku bathi sizayithatha phi ke ngole mali xa besongeza bona. Kwabasibhaleleyo uZolani kaDosini Nqanda uthi pewu msasazi
akho nto yothusayo, abona bantu babulawayo ngabangathathi ntweni, ngabo abasengxakini. Ukanti avuye Khompela yena uthi, oh, hayi ndoyisiwe mna msasazi, isingathi kum inyuke kakhulu lenzala yale mali mboleko. Kodwa u-X-Men Mlingo Xaba uthi kunzima msasazi, kunyuka izinto but imisebenzi ayikho, abantu bangogimbela kwesabo, uThixo makangenelele. Ukanti ke kwimixholo yethu ungangena kuyo usibhalele ngokuthi usebenzise le nombolo ye-WhatsApp u-071 670 2548. uTanya Campbell we-DA ukhiqiwe esikhundleni sobusodolophu namhlanje kumasipala ekuruleni eMpumarandi eGauteng. OkaCampbell ulaliswe ngophotho zivoti eziyi-126 kwezo zimxhasayo eziyi-91. Amaqela aphikisayo athi uCampbell usilele ekunikezeleni ngeenkonzo kuluntu lwasekuruleni ngethuba esezintanjeni. Namhlanje ePitoli umphathiswa ojongene nemicimbi yezobudlelwane namazwe angaphandle kweli, uGqirha Naledi Pandor, ukhokhele ikomiti ejongene nentsebenziswano kwanamatyathanga orhwebelwano nelizwe laseRussia. Le ndibano ikwajongene nozakuzelwano nokuzibophelela kwizivumelwano zezopolitiko phakathi koMzantsi Afrika neRussia. Umphathiswa uPandor uthi unethemba lokuba omabini lamazwe aza kuxhamla kumatyathanga entsebenziswano kwezoqoqosho. This 17th ITEC session is important for both countries as it will contribute to strengthening cooperation for the mutual benefit of our economies. Ukanti kwimfazwe equbayo phakathi kweRussia neUkraine, umphathiswa uPandor uthi UMzantsi Afrika umemelela isisombululo soxolo. We as South Africa remain hopeful that we can find a diplomatic solution to the current conflict between Russia and Ukraine. IRussia ithi ifuna ukuqinisa urhwebelwano noMzantsi Afrika, sithetha nje lubalelwe ku$1.3 billion. The trade over between our countries by the results of 22, it was $1.3 billion. And Mr. Minister will support me that the potential of our cooperation is much larger. Uzakuzelwano phakathi kwalamazwe mabini kubuya ngonyaka ka-1999. Inxalenye yamalungu endlu yowiso-mthetho ephondo iMpumalanga ivakalise inkxalabo ngokuhamba ngonyawo lolovane kwamaphulo okwakhiwa kwendlela nomsebenzi okwizinga eliphantsi Kwa-Mhlanga. Enye yeendawo zolwakhiwo kumgaqo iMuloto iD567 ezityelelwe ngalamalungu ifumanise ukuba akukho komiti emiselweyo eza kubeka eliphulo phantsi kweliso elibukhali ze inike ingxelo kubahlali ngomgama osele ugangathiwe ngokuphathelene nolwakhiwo. Emalunga esishayamthetho saseMpumalanga avakashele indzawo yakwa-Mhlanga emalanga lamathathu kude atfole kabanti ngekuphulwa kwetinsita. Leminye yemiklamo levakashelwe kwakhiwa komgwaco iD567 endzaweni yaseMuloto. We cannot allow a situation like this. We don't have a project steering committee. Who's monitoring the project on behalf of our community? Sonkonhleka wethembise ukuthi lo mgwaco utawakhiwa uphele emavikini lamabili letako. Kodwa ke lokho kubonakala kuyoba madima kakhulu. Should you fail to do your work, if you don't revise your date, I will push them to terminate your contract. Baholi bemaqembu laphikisako esishayamthetho saseMpumalanga bathi uhulumende kumele aqinise isandla kubo Sonkonhleka. I've seen so many cases where a contractor is being appointed. Then he gets a lot of money to start up, and all of a sudden then he disappears. This is not the first project to delay. It's normal in Mpumalanga. Emalunga esishayamthetho athembise ukuthi atawubuya kule ndzawo atawuhlola ukuthi tintfo ngabe tihamba ngabolonina na.
Etindzabeni tethu ku Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa, ngingumweli Masilela Kwa-Mhlanga eMpumalanga. Makhe sijonge ke ukuba imali ke zethu zivale ziminjani namhlanje. Kwezemidlalo iqela leProteas lithi liqulela ligangatha ukuzilungiselela imidlalo yosuku olunye neNetherlands njengoko eliqela lijonge ukuzifumanela indawo kwitumente yendebe yehlabathi neza kubanjelwa eIndia neza kuqala ngeyeDwarha uOktobha ukutsho kulonyaka. Iqela leqakamba lalapha ekhaya iProteas liza kuqubisana neqela laseNetherlands kwimijikelo emibini yemidlalo yosuku olunye ngokuhlwakwa ngomso nasemini ngecawa. Eli qela ke livuselele ithemba kubemi bomZantsi Afrika mvanje kwimidlalo ye-T20. Now that we have SA20 and it has started on the right foot, in cricket we'll say on the front foot, dominating, it can only grow to new heights. Lamakhwenkwe amadala ke kuza kufuneka alwede zophuke kuyo yomibini lemidlalo njengoko izama ukuzifumanela indawo kwitumente yendebe yehlabathi yeqakamba eza kuthabatha inxaxheba ekuthambekeni kwalonyaka kwelaseNdiya. We need to be clever, more strategic how we want to get more boundaries in a sense, or build a bigger strike rate. So yeah, we are still a working process for us. Obviously we've seen that we will fail from time to time, but it's been working for us and the guys are really enjoying it, so it looks like the guys are really coming together for this new way we want to go about it. Kambe ke iProteas zibonakele zilungele imidlalo yangomso ngethuba ziziqeqesha namhlanje yaye amehlo athe njo kukapteni walo uThemba Bavuma. Uthabile selengqangile nemozulu. Chachubeke mamfene bethuna apho komqulu wendaba ndiyabulisa komzantsi lapha ekhaya ndikwamkela kaloku kweyam ke idesika yemozulu ekhabo lam ndikuthabile umamvela siqhudeni ungoza wakwamakhaphela nantsi imozulu. Masivuleni bethuna phaya kaloku ngephondo elikhulu eMpuma Koloni phaya eMonti neziphaluka nge-22 entshizane ezezomvula kwaphakaphuli kwaphaya eMpuma Koloni ngagqibeka ke kwakhona ku-21 degrees wamafu angephi emini phaya ngomso nazo ke imeko kwakhona phaya eFreystata koBloemfontein nge-27 ezulu elizolile kwakhona eFreystata mbukele kwakhona ngeSasolburg ku-22 degrees wezikhukhula zemvula ngamandla phantse nje yonke imini yangomso nalo ke iphondo eGauteng eJohannesburg phaya koThembisa naseSoweto ko-18 degrees wazo futhi kwakhona ezo zikhukhula zemvula kanti eVereeniging le meko mbukelo wami safana kwakhona futhi imvula zichaphakile kakhulu phaya kwelaphondo kanti KwaZulu Natal eThekwini nge-24 wamathontsi emvula phaya emini ngomso kwakhona futhi eMgungundlovu ku-24 degrees wentshizane zemvula. Nanto bethu nimeko phaya eLimpopo koPhalaborwa ngawo la26 amathontsana njengephi emvula kwakhona futhi eLimpopo kusenjalo ePhulukwane ko-23 degrees wentshizane zemvula. Masijonge nibuke lapha ekhaya phaya eMpumalanga eMbombela nge-19 lentshizane zemvula emini phaya ngomso kanti nanso kwakhona imeko eSekhunda kwakhona nge-17 wentshizane zemvula. Kanti yona imeko yaphaya ephondo laseNorthwest koMahikeng ngawo kaloku la27 amathontsana nje angephi emvula kwakhona nanso imeko kwakhona eNorthwest eRustenburg nge-22 nazo futhi ezantshizane zemvula nazo ke mbukelo wami imeko apha ekhaya eNorthern Cape eKimberley nge-27 ezulu elihle kakhulu phaya emini ngomso kanti kopha Appington ku-31 degrees ocwenge mpela phaya emini ngomso. Masijonge ngebethuna phaya eKapa lodumo entshona koloni nge-19 lemvula gcabe entshizane nje iphule kamandi phaya emini ngomso kanti xa siqukumbela imozulu ngeGeorge le-18 amafu angephi. Kukangako bethuna phaya kwidesika yam yemozulu ndiqhutsheni ungoza ndikuthanda kangaka xesha lemyoli.
Kalongo ngoma siuqongqothile usewelu rhatya. Ukanti ke ungazifumana ezinye indaba ziphakwa zishushu kwijelo lendaba iNewsroom Africa Channel 405 apha kwi-DSTV. Ukanti ngomso oxa bethu baza kumphathela indaba ngolwimi lwesiZulu. Ndinithanda nonke emakhaya.